Charmant, subtil, et d'une galanterie naturelle, Joe Dassin est une figure incontournable de la scène musicale des années 70 avec de nombreux titres qui sont devenus cultes avec le temps. Malgré qu'il nous ait quittés d'une manière brusque et inattendue, les fans du chanteur n'oublieront jamais le sourire de ce personnage dont la carrière fut un exemple de réussite. Joe Dassin vit le jour à New York le 5 novembre 1938. Fils d'une mère violoniste et d'un père cinéaste d'origine juive, russe, Jules Dassin. Sa jeunesse est donc placée sous le signe de l'art et de l'insouciance hollywoodienne. Victime de la délation et de la chasse aux sorcières menée dans les années 50 aux États-Unis, contre les personnes soupçonnées d'adhérer au courant communiste, son père se voit obligé de partir. Joe Dassin trouvera asile en France durant les années 50, mais il reviendra aux États-Unis dès qu'il aura 18 ans afin d'y poursuivre ses études. En parallèle, il se met à faire des petits boulots pour pouvoir se payer des cours d'ethnologie. C'est d'ailleurs à cette époque qu'il fait la rencontre d'un certain Bob Dylan qui débutait lui aussi sur la scène musicale. C'est à cette époque qu'il s'est alors petit à petit à s'intéresser à la chanson française. À son retour dans l'Hexagone, une plaisanterie va complètement changer sa vie. En effet, une de ses amies qui travaillait pour la CBS, un label encore inconnu à l'époque, lui propose d'enregistrer un disque pour sa compagne. Et même si tout cela n'avait, au départ, rien de sérieux, l'équipe de la maison de disques ne manquait pas d'être impressionnée par le talent du jeune homme. Ils commencèrent alors à essayer de persuader Joe Dassin qu'il a tout d'un grand chanteur. Après avoir hésité, Joe Dassin, qui avait à l'époque 26 ans, enregistre son premier album, qui fut un échec retentissant, mais le jeune homme ne se laisse pas abattre pour si peu et continue dans cette voie. C'est 1966 qu'il commence à se faire connaître du grand public. Son image de Don Juan et sa voix puissante trouvent de son public, les femmes. Joe Dassin a hérité du courant perfectionniste d'outre-Atlantique. Cela fait que le jeune homme n'est pas du genre à laisser les choses au hasard. Sa carrière commence désormais à décoller. Que ce soit en termes de vente d'albums ou de nombre de tickets vendus, tout lui réussit. Son titre Les Dalton rappelle non sans humour ses origines américaines. Il a décroché de nombreux prix, à commencer par le Grand Prix de l'Académie Charles Cros. À la fin des années 60, Joe Dassin a connu l'apothéose avec le titre Les Champs-Élysées. Après cela, il est devenu difficile d'arpenter la plus belle avenue du monde sans penser cette chanson culte. Un titre qui, pour la petite histoire, était en fait, une adaptation du hit américain Waterloo Road de Pierre Delanoë et elle sera même reprise et traduite en plusieurs langues. C'est aussi en 1969 que sa vie commence à basculer. Après un infarctus en 69, le chanteur n'en fait pas un drame et décide quand même de maintenir le rythme de ses concerts. De 1968 à 1972, on remarque que les pochettes de ses singles et de ses albums ont tous eu ce cher des affiches de western. En 1975, il revient au sommet avec L'été indien, un slow qui aura lié plus d'un de couple. C'est en 1979, que le chanteur est monté sur scène pour la dernière fois, sans le savoir, c'était à l'Olympia. Son dernier album était intitulé « The Guitar That Won't Lie ». De multiples problèmes cardiaques l'obligera à se retirer sur une île qu'il a achetée auparavant. Un infarctus a fini par l'emporter à l'âge de 41 ans le 20 août 1980. Du côté de sa vie privée, Joe aura eu 2 épouses ainsi que 2 fils. Le chanteur a épousé Maryse Grimaldi le 18 janvier 1966. Elle aurait avorté de nombreuses fois afin de pouvoir le suivre l'élu de son cœur dans ses tournées.
Elle lui donnera son premier fils, Joshua, le 12 septembre 1973, mais ce dernier meurt 5 jours après sa naissance. Le 5 mai 1977 marquera la fin de son histoire d'amour avec Maryse Grimaldi. Le 14 janvier 1978, le chanteur épouse Christine Delvaux à Cotignac. Il aura 2 autres fils par la suite, Julien et Jonathan Dassin, lesquels grandiront dans sa propriété de Feucherolles.